Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel spor. Parey labitid, nou vwar aktyalite sportif lokal avan. Beach soccer, dan de match ki'n zwe ozordi, in annan viktwar 8-6 pour klib Stormy Taka lo Beach Boys apre penalti, tandis ki One Stone i bat MLUH Survivors 4 gol lo 3. Antretan, i annan lekip Real Maldives ki kontinyen avek zot parkour zero defet dan zot trwa dernyen match lig. Yer sa lekip ti konn zot katriyenm viktwar konsekitiv, letan zot bat Equator 4 gol lo 3. Sa viktwar in fer sa lekip Real Maldives koste pli pre avek dezyenm pozisyon lo klasman. Lekip Real Maldives dan zonn, en viktwar i ed zot mont dan dezyenm plas lo latab, e li Equator ti antre dan sa rankont ek 48 pwen, en viktwar i fer li reste lo bor laliny pour vin sanpyon sa lannen. Real Maldives ki pou menas zot oponan premye, me les Paul pour fini zis akote. Pou pran selman zis 3 minit pour Maldives ouver skor sa rankont, ler Marlon Asba i pas boul ek Marlon Rose, e li son finisyon pou fini dan file. Minit apre, Dominique Bouchereau pou teste kapasite keeper Chris Cecil. 5 minit lo letan zwe, Maldives pou double zot lavans atraver en zoli zwe lekip, ler Marlon Asba i donn en gran boul devan pour Rose. Rose i fer en pti pas ek Barry Marie, e li i skor dezyenm gol pour son lekip. Equator pou sa gol li osi atraver center Michael Djoumai, i fer sir ki son shot i bat keeper Cecil pour lapremye fwa dan sa rankont. Equator ti kontinyen lager pour sa gol egalizasyon, kot zot fer sir a tou moman kot zot ganny sans atake zot fer li. Les Robin Machot i fini par lao, premye kar ti fini 2 lo 1 dan faver Real Maldives. Dezyenm kar se Equator ki pou menase pour zot kapab met, les Djoumai pou zis flit ek poto. 4 minit zwe lo letan, Djoumai ankor i esey en bicycle, keeper Cecil i pran sa enn vreman fasil. Maldives osi ti kontinyen atake, me zot lese pa pou ariv lo target, zis parey lo aksyon Barry. 1 minit ki ti reste pour zwe, Maldives ti triple zot lavans, ler keeper pa'n kapab met lese Marie anba kontrol, e Bobosh i kapitaliz lo la. Dezyenm kar se Maldives ki pran lavans menm lo en skor 3 lo 1. Trwazyenm kar se Maldives ki ti pli agresiv byen boner. Barry Marie pou skor son dezyenm gol sa rankont e donn Maldives son katriyenm gol. Apre en blesir par keeper Chris Sinon, i ti bezwen abandonn match e Raphaël Moustache ti ranplas li. Lo en penalti byen leve par Ronnie Bobosh, ti fer skor ariv 4 lo 2. 5 minit apre, Michael Djoumai pou skor trwazyenm gol pour son lekip. Sa ti osi dernyen gol dan sa rankont. Sa viktwar i fer Maldives koste pli pre ek dezyenm pozisyon lo klasman. Sa defet pour Equator i met li en pe retar pour kapab ganny kouronnen konman sanpyon tit lig. Sa match i toultan en match eksitan. Ler ou war en tim i tenan latab, i toultan pe vin pour li rod son next viktwar, pour li apros son lekor pli pros avek tit. Me selman, Real Maldives in toultan en sanpyon dan beach soccer. Mon krwar rekord in montre pour dir Real Maldives i enn bann lafors. So, nou demontre ozordi akoz nou kontinyelman reste en non dan beach soccer e nou pou toultan reste en non dan beach soccer. I zis sa sezon mank en pe nou consistency. So, nou a come back next season, nou a vin en pe pli for, me pour le moman, nou ava kontinyelman lager pour sa at least dezyenm plas e nou montre pour dir nou a kontinyelman fer pli byen. Beach soccer konmela in evolye. E tou tim ki deor konmela i vin zwe foutbol, alors i annan en bon prestasyon. Zis ki nou, mantalman, dan sa pozisyon, parey nou konnen, en tim letan i devan, dan bann dernyen game i met sa presyon. So, sa presyon in lo nou lo konmansman, me selman apre letan nou'n kapab antre, in en pti pe tro tar, ou kapab dir. E bann match beach soccer pou kontinyen demen avek ankor de match ki'n progranmen. Apartir 4 er apremidi, Glacis pou zwe kont La Buse FC e apre 5 er en kar, Victoria City pou rankontre Sorry. Pour selebre 50 an lendepandans Sesel, Federasyon Foutbol pe organiz en tournwa enternasyonal beach soccer, konmela pou annan partisipasyon Burundi, Moris ek de lekip Malgas, ensi byen ki de lekip Seselwa. Sa konpetisyon pou deroul kot Beach Soccer Arena ant le 21 a le 27 Zen, avek de match ki'n progranmen par zour. Tiket i kout 50 roupi, e lo sa tiket ou pou kapab regard tou le de match. Konman enn bann pli gro federasyon sport Sesel, Federasyon Foutbol Sesel pe organiz en tournwa enternasyonal beach soccer pour lafet nasyonal, ki pou komemor 50yenm laniverser lendepandans, ansanm avek Komite Selebrasyon Nasyonal. Lenvitasyon in ganny anvoye, e la apre anvoy lenvitasyon bann pei pros, Burundi sipoze partisipe ansanm avek Moris, e osi pou annan de lekip Malgas ki'n deza pe zwe dan Lig Sesel, e de lekip Seselwa, savedir sis lekip antou. Dennis Rose, Sef Egzekitif Federasyon Foutbol Sesel, in donn plis detay lo ki lespri sa tournwa, parski sa pti konpetisyon i plis pour ekspoz bann zwer avek lasenn enternasyonal, me pa pour egzakteman konstri en nouvo lekip nasyonal, me i dir ki sa moman i touzour kapab ganny servi pour get standar. Obviously, nenport tournwa ki ou annan, ou aim se pour ganny sa tournwa. Nou pou fer mannyer maksimonm pour nou ganny sa tournwa. Me, parey mon pe dir, sa i nou bezwen servi li osi konman en learning experience, sirtou pour bann zenn zwer. Akoz i enportan ki avek bann zwer ki deza egziste la, nou fer lentegrasyon en kantite bann zenn zwer. Savedir, rezilta i pou vreman enportan, me selman i pa neseserman i the principal thing, akoz Komite Beach Soccer osi bezwen prepar renouvleman pour lekip nasyonal. Ou konnen, parey mon'n eksplike, sa konpetisyon nou pou donn exposure bann zwer, ok? I annan bann coach ki deza pe travay avek bann zwer la, me selman nou, nou pa ankor fer selekte en coach pour bann konpetisyon ki pe vini, ok? Par egzanp, pour AFCON avek pour COSAFA, lefet ki Sesel, parey ou konnen, nou napa sa kantite konpetisyon beach soccer, i parey 11 kont 11 osi, nou napa mwayen pour nou anploy en coach permanantman pandan 2 an, full time, pour prepar bann tim, akoz i napa ase konpetisyon pour nou anvoy sa bann dimoun partisip ladan. Pour mark sa lokazyon, nou osi pe get dan posibilite fer en boul spesyal, ou konnen? En boul spesyal avek logo 50 an laniverser lo la, avek logo federasyon, ki nou pou servi sa konman en boul komemoratif. I pa en boul normal, en boul konmsi ou kapab zwe 11 kont 11, me selman nou pou pran sa boul, nou pou fer kado tou nou bann partners, nou bann partners ki ed nou devlop foutbol. Apre osi nou pou donn sak klib, sakenn enn sa boul ki zot kapab garde konman souvenir. Eventually, si i annan lentere, nou kapab fer vini ankor sa bann lezot boul ki nou menm kapab servi li dan bann konpetisyon, letan konpetisyon nouvo sezon i konmanse, at least pour nou kontinyen sa selebrasyon an servan sa boul pour nou kapab zwe bann konpetisyon. Savedir sa i en lot keksoz ki nou pe esey fer pour nou mark sa lokazyon spesyal, akoz nou santi i nou devwar pour esey kontribye dan sa bann festivite. Sekreter Komite Beach Soccer, Peggy Fremino, i fer nou konn kriter bann seleksyon bann zwer e bann lantrener, vi ki dan lig i annan 13 lekip antou, la sa de lekip ki pou konpri bann zwer Seselwa, sipoze annan 12 zwer sakenn e kat lantrener antou, savedir de lantrener par lekip, e osi fer nou konn detay bann match. Nou ti fer demann avek tou bann coach volonter ki pare pour vin ede pour sa konpetisyon. Nou ti ganny nou senk coach ki ti vin devan, me selman kat ladan, de pe travay kanmarad, nou'n fer zot selekte zot tim, en kenzenn marmay, 15 a 20 pour zot fer preseleksyon, e apre pour zot tir 12, akoz konpetisyon nou pou servi 12. Toulede coach in fini fer zot seleksyon e training in konmanse 2 semenn pase. Zot pa ankor fer zot final seleksyon, me selman zot pe train avek zot bann dimoun ki zot in swazir pour le moman. Nou annan de tim, enn coach i Harold Kawlasa, i pe travay avek Daryl Padayashi konman son asistan, e nou lot tim i son head coach i Robinson Kado, i pe travay avek James Bill konman son asistan. Komite nou deside nou pou vann en tiket pour sa tournwa, nou pou vann li 50 roupi, nou sipoze annan nou de match par zour, a leksepsyon dernyen zour final ki nou pou fer trwazyenm plas avek pandan trwa match sa zour. Me selman toulezour, sak zour ki nou pran konpetisyon, nou pou fer tiket 50 roupi. 50 roupi ou antre, ou get tou le de match. Nou pe zwe dan SSF Arena, en pti avan. E kot nou ground nou menm, i pou napa okenn lezot keksoz akoz i en keksoz ki pe fer an zeneral avek National Day Celebrations Committee, zot in fini met tou keksoz ki pou mete devan isi, e laba deryer pou zis nou tournwa foutbol. Pour konpetisyon pou osi annan bann pri ki pou lir koumsa, la pou annan pri larzan pour tou le sis lekip dan sa tournwa, me lakantite pou tou depan lo pozisyon ki lekip i fini, e pou osi annan pri meday pour ganyan, bann ki termin dan premye e dezyenm pozisyon pou osi ganny lakoup, e pou osi annan lakoup pour fair play pour lekip pli disiplinen, e pou osi annan bann trofe pour bann man of the match apre sak match, pour meyer keeper, top scorer e pour meyer zwer dan sa tournwa. Nou al dan foutbol 11 kont 11 aprezan. Dan match Premier League ki'n zwe pli boner lo La Digue, Anse Réunion i bat Real Maldives 1 gol lo 0, tandis ki Stade Linité Revengers i bat Saint Michel 4 lo 3. Dapre konpran, Saint Michel ti'n pran lavans 3-0 dan sa match, me zot pa ti kapab tenir sa lavans ki fer skor final pour li 4-3 an faver Revengers. E sezon Premier League 2025-2026 pou terminen demen avek le de dernyen match. 3 zer dan Stad Amitié Praslin, Light Stars pou zwe kont Saint Louis, tandis ki 4 er Stad Linité, sanpyon Foresters pou rankontre Côte d'Or. Volleyball, dan bann match ki'n zwe ozordi, nou annan viktwar 3-2 pour Saint Francis Brothers lo Airwaves, sa ti dan match zonm dezyenm divizyon. Tandis ki dan match fanm, Airwaves Sisters i bat Neo Girls 3-7 lo 1. E sa wikenn pou napa okenn match volleyball, ki fer se handball ki pou okip Palais des Sports, kot antou kat match in progranmen pour demen. Bann aksyon pou konmans apartir midi avek match fanm ant MF Storm ek Okap Sisters, i pou swiv 1 er edmi avek match zonm ant Youngsters ek Super 8. 3 zer, Duranta Brothers pou rankontre AC Brothers, e dernyen match handball demen pou zwe apartir 4 er edmi, sa pou ant PTL Boys ek Perseverance. E en pti mo lo atletik avan vwar sports enternasyonal. Demen sa federasyon pou pe organiz zot sanpyona ouver pour bann junior ek senior. Konpetisyon pou konmans apartir 10 er bomaten e landrwa i Stad Linité. Nouvel spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon wikenn.